Igama lami ndinguSibaba Lwengishe, ndilapha kulo masipala iBlue Crane, iofisi yami iseSomerset East, idepartment uDr. Da. Ndiligosa ke kule ofisi. Umsebenzi wami kukunyanga imfuyo nokucebisa amafama asakhulayo ekulweni izifo zezilwanyana. Umsebenzi wethu esiqeshelweyo ukuthi silawule izifo zezilwanyana. Inkomo ke ziyagonywa ngurhulumente. Sikhona umzekelo esisifo besisigonyela namhlanje. Sisifo esikwazi ungena sisuka enkomeni okanye sisuka esilwanyaneni singene ebantwini. So xa sikhusela ke ngoku inkomo sikhusela nabantu. I-anthrax iyabulala inyangeki. Umfama isilwanyana xa sine-anthrax siyafa singakhange sibe nampawu. Ufika sidunduluze phaa. Ikhona ke program ka-veterinary services apha ephondweni. So uqala ngo-April uyotsho ngoMeyi sigonya inkomo for i-anthrax. Then thina siye emafameni senze i-arrangement namafama, sisete loo date, then siwadofele zonke iinkomo zabo. Umntu ke ufuna izinkonzo ziyafumaneka kuzo zonke ii-offices. Umntu uya nje phaa afune igosa lakhe okanye afune ugqirha wezilwanyana.